Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz kabarmalara doyamayan, çiçek gibi açılan Amerikalıların Yorkshire puding tarifini vereceğim. Puding dememe bakmayın. Bildiğimiz waffle'ımsı ve pankekimsi bir tarif ama çok lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçiyorum. İnanılmaz lezzetli bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Harika bir kahvaltılık. Öncelikle muffin kalıbımıza bir çay bardağı yağı bütün gözlerini orantılı olarak döküyoruz. Bu aşamada sıvı yağ yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Evet, bir çay bardağı yağı ilk 3 göze bu şekilde döktükten sonra tepsimi kaldırıyorum ve dikkatli şekilde tepsiyi çok fazla eğmeden bütün gözlerine geçmesini sağlıyoruz. Evet, tepsiye yağları döktükten sonra şimdi daha önceden ısıtmış olduğum 250 derecelik fırına gönderiyorum ve yağın iyice fokur fokur kaynayana kadar kızmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, yağımız ısınırken biz şimdi harcımızı hazırlıyoruz. Bunun için karıştırma kabıma 4 adet yumurta kullanıyorum. Benim yumurtalarım küçük olduğu için 4 adet kullanıyorum. Eğer orta boy kullanacaksanız 3 adet kullanmanız yeterli olacaktır. Bu tarifin ölçüleri fikstir arkadaşlar. Ne az ne çok fazladan ekleme yapmıyoruz kesinlikle. Burası çok önemli. Evet, yumurtalarımı kırdıktan sonra 3 kaşık unumu da ilave ediyorum ve ilk etapta makinemi çalıştırıyorum. Uzun bir süre bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Burası çok önemli. Burada yumurtaların iyice karışmasını ve köpük köpük olmasını sağlıyoruz. Evet, yumurtaları karıştırdım. Bu aşamadan sonra kontrol ediyorum ve gayet güzel köpük köpük oldu. Bu aşamadan sonra hem diğer geri kalan ununu ve sütünü kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyorum. Ve kapağı kapatıp tekrardan karıştırıyorum. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harcımı karıştırdım. Kıvamının böyle akışkan olması gerekiyor. Yani koyu bir boza kıvamında olması gerekiyor. Burası çok önemli. Ve şimdi diğer önemli kısma geldik. Gördüğünüz gibi yağım gayet güzel ısındı. Şu an gerçekten çok sıcak oldu. Bu aşamada harcımı bütün gözlere orantılı şekilde dağıtıyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakar mısınız? Harcı döktüğüm anda hemen pişirmeye geçti. Özellikle bu kızgınlıkta olması gerekiyor. Bir de dikkatinizi çekmiştir. Yağın rengi değişti. Çünkü bu benim ikinci denemem. Birinci denememde maalesef başarılı olamamıştım. Çünkü önemli püf noktaları vardı. Onlara riayet etmemiştim. Şimdi birebir aynısını uyguladığımda tam istediğim sonucu aldım. Birazdan siz de göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu ilk denemem. Bakın, bir önceki gibi asla böyle fokurdama yok. Yani burada yağım soğukmuş maalesef. O yüzden aynı sonucu alamamıştım. Evet arkadaşlar, ya gördüğünüz gibi harcımı tepsime döktükten sonra 250 dereceli ayarlamış olduğumuz fırını şimdi 190 dereceye kısıyoruz ve pişirmeye geçiyoruz. Evet, bu birinci denememdi. Böyle güzel kabardı gibi görünüyor ama asıl kabarması böyle olmuyor. Daha çok kabarması gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi, bakar mısınız? Gerçekten çok güzel kabardı. Şöyle çiçek gibi açtı. İnanın bu kadarını ben bile beklemiyordum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yorkshire pudinglerim fırından çıktı. Şu an çok sıcaklar ve soğumasını bekleyeceğim. Şuraya bakar mısınız? Of of, tam istediğim gibi oldu bu sefer. Gerçekten böyle içi böyle pamuk gibi yumuşacık ve içi bomboş. Şuraya bakın.
Ay harika görünüyor. Süper. Yoşak pudinglerimi gördüğünüz gibi servis yaptım bu şekilde. Evet, servis tepsim biraz küçük olduğu için sadece bu şekilde 2, 4, 6 tane sığdırabildim. Zaten siz de görüyorsunuz. Devasa bir şey olduğu için büyük tepsi bile olsaydı hepsini mümkün değil sığdıramazdım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani kahvaltı sofralarınızda inanılmaz böyle geldiği zaman misafirleriniz bunun tadına bakmak için sabırsızlanır diyorum. Siz nasıl buldunuz? Lütfen aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen şimdi sizin için tadına bakacağım. Şöyle bakar mısınız? İçi bomboş. Zaten şekerli yapmıştım hatırlarsanız. Böyle. Hemen şuradan bir fındık kremasından alacağım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım nasıl olmuş. Böyle devasa göründüğüne bakmayın. İçi gördüğünüz gibi böyle balon gibi, içi bomboş. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, çok güzel. Hem çıtır çıtır böyle dışının verdiği o gevreklik hem de içinin yumuşaklığı böyle. Pankek mi desem, başka bir şey mi desem, ama inanın pankekten çok daha lezzetli, emin olabilirsiniz. Aynı zamanda pankekten de çok kolay. Ocağın başına geçip böyle 10 tane 15 tane pankek yapacağınıza bunu böyle harcını hazırlayıp muffin kalıbına döküp böyle sadece bir 30 dakikada böyle kocaman bir sürü pankekiniz oluyor gibi düşünün. Ama gerçekten çok lezzetli. Dediğim gibi bunu pankek yapmak istediğiniz zaman alternatif olarak yapabilirsiniz tabii ki. Gerçekten çok pratik ve çok güzel. Zaten görüntüsüne bakar mısınız? Çiçek gibi resmen sofrada böyle kendisini anında gösteriyor. Bittikçe yenisini ekliyorum gördüğünüz gibi. Ama bakar mısınız? İçi bomboş. Altı çok güzel pişmiş. Üstü çok güzel pişmiş. Biraz böyle kıtırlık da var. Onun yemesi aşırı keyifli oluyor. Ve bunun yanına katık olarak hem tuzlu hem de tatlı alternatiflerle sunabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Harika bir kahvaltılık. Emin olabilirsiniz. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.